Rasulullah bersabda, "Man akalal harama asat jawarihu syaa am aba." Siapa tamakan nang haram, kananak kah, urang tuha kah, anak guru kah, cucu guru kah, pabila tamakan nang haram, pasti nakal seluruh badannya. Sama ada inya berkehandak atau kada berkehandak, niscaya rusak. Lamun ujar urang wahini jadi bandel. Nah, urang kafir tahu banar supaya urang Islam bandal, inya tahu diulahakannya produk nang modalnya haram, modelnya haram, rasanya haram. Kita urang Islam kada sadar. Nang di mata diulahakannya nang haram, nang di talinga nyanyian-nyanyian nang haram, nang di muntung dimakan diminum haram, nang dipakai haram. Itu memang sudah disediakan, memang direncanakan oleh orang kafir. Kenapa kita nang Islam kada sadar? Jalannya jangan kita menukar produk-produk nang asalnya haram atau bacampur nang haram. Itu aja jalannya. Coba anak buah kita tah badua, tang ada bakalahian ja badua. Sakalinya bakas manonton film India. Ni film India tu kalo, mbahnya bapapacaran, bakalahian, limbah itu kena banapa ngarannya nang mintu-mintu nah, napa ngarannya itu? Badangsa. Han, lalu badangsa aja bisa manari anak kita. Apalagi umanya bisa manari, abahnya umpat jua. Di rumah, pian bisa kalo malihat di TV. Nang ini banyanyi, nang ini baorkes. Nang anu nitu, nang badangsa nitu tuha-tuha urangnya, laki bini. Kadada supan, kadada malu lagi. Nah, nang kakaya itu tah nang manyababakan krisis ekonomi, krisis akhlak, dan segala macam penyakit, dan segala macam artinya bala-bala alam, seperti artinya banjir, seperti macam-macam tah. Itu tah nang jadi daur banar. Nagara kita Indonesia baluman sabuting tuntung lagi nang diurus kakacauan, di sini pulang timbul, di sini pulang, di sini pulang, di sini pulang, di sini pulang. Padahal saban Jumat ittaqullah, tapi nang mambaca ittaqullah malanggar jua. Ittaqullah. Jaga anu, karja suruh Allah, jauhi larangan Allah. Tapi imbah tuntung baca khutbah, makanan, minuman. Nang dimakan diminum duitnya duit masjid. Ittaqullah lah itu. Ini umpama. Ittaqullah napa? Ittaqullah, ujar khatibnya. Tapi saban bulan manarima duit nang haram. Ittaqullah jua lah. Nang mandangar pulang bujur-bujur mamaham, jangan tasalah paham. Nya ada jua nang mandangar khutbah salah paham. Datang ke masjid, nah, aku nak minta padahi. Alhamdulillah ada nang memadahi. Aku kada membari duit lawan hatib. Aturannya limbah hatib turun ke samasjidan membari duit. Karena hatib mamadahi itu babuat baik, semestinya kita membalas kebaikan sidin. Ini sudah hatibnya gratis. Jadi ujar si hatib, lepaskan yang buruk, pakai yang bagus. Maksud hatib ta gawian nang kada bagus ta dilapas, gawian nang bagus nang digawi. Sakalinya si nang mendangar salah paham, inya tulak ka masjid basandal buruk. Ujar hatib tadi nang buruk dilepas, nang puga dipakai. Mbahnya bulik melihat sapatu urang hanyar dipakainya. Bulik ke rumah jar nang bini, "Kenapa ikam nini jadi maling?" Ai, tuan guru tadi waktu membaca khutbah ada, lepaskan nang buruk, pakai nang hanyar. Han, kalu nang mendangar pulang tasalah memaham. Jadi artinya murid ni jangan memaham sandirian, itu artinya. Jadi lamun pian tabalujur di rumah-rumah nitu tukang masak, atawa di warung-warung tukang masak, lamun handak manyamani masakan tu, nangapa nang panyamannya, takunakan dulu. Nang maulah nang manyamanakan nini siapa? Ih, sakalinya Tionghoa. Itu asal Tionghoa, ulun handak bakisah satumat. Asalnya mintu. Urang Arab sugih, mbah sugih lalu manukar burung, burung tiung. Mulai halus tiung nitu diharagu sampai ganal. Ilatnya saban bisukan dikarik lawan amas. Urang sugih lalu bisa bapander fasih. Kanapa nang ngaran Arab tadi sugih duit? Nang ngaran duit, nah, perhatikan. Duit, gunung gin runtuh, apalagi duit. Habis duit Arab. Ujar Arab, "Tiung." "Pun, apa Mi?" "Unda ne asalnya tuhuk banar maharagu nyawa." "Inggih, ulun gin marasa." "Nah, sakarang unda susah. Nyawa harus balas budi." "Inggih, ulun siap. Cuma macam apa ulun balas budi pian?" "Cariakan duit saban hari." "Dimapa ulun?" "Ai nyawa tarabang." "Ka mana?" "Ka toko Cina." "Dimapa tadi?" "Pabila Cina lengah, ambilakan duit, bawa bulik kamari." "Akur," jar tiung. Tiung kada tahu diharam. Jadi Ami ni ada duit saban hari. Duit cuntanan tiung. Saminggu berlaku, si Cina nini, "Ai," jar Cina, "kanapa saban hari unda kahilangan?" Lalu ai nang Cina nitu mangiawi karyawannya, anak buah nang bagawi di situ. "Hajin nyawa ne nang manyuntan, hajin nyawa." Samunyaan nang lain mangaku kada. "Mbah, lamun kaitu dimapa?" Ujar karyawan, "Mintu aja sudah." Napa ta Cina nang sugih ta, napa jar sambatannya? Toke. "Anu aja ke, kita hadang malingnya." "Macam apa?" "Umpani lawan duit." Lalu wadah duit dibukaakan. Sakali datang tiung. Nah, oh tiung. Sudah. "Mbah, dimapa?" "Isuk kita pasangi lem." Pasangi lem di higa-higa duit. Duitnya dibukakan, tiung datang. Nah, Mbah Tiung datang, tajarikit di lem itu. Lo kada kawa lagi bulik. Ditangkap oleh Cina, diburubutinya bulunya semunyaan, kada kawa tarabang lagi ya. Ami maka am di rumah mahadangi, kamana Tiung. Walhasil dilapas Cina di rumah. Rumah Cina tu model dahulu jua. Kawal iktidal tu napa? Sebelum iktidal napa ya? Ruku, nah ya tak, rumah dan toko. Jadi si Tiung ini di atas dilapas, kada kawa tarabang, nah bajalan di atas. Napa bulu kadada lagi. Lalu ada lubang di pinggir situ cagar mambuangi bakas nasi, bakas iwak, mintu nah bakas tulang. Di situ pambuangan, oh jar Tiung di situ pang mambuangi. Bakaraut Tiung pintangan situ, gugur inya ka bawah. Mbah gugur ka bawah, mandabuk gugur ka bawah. Nah, Cina kada manggaduhi Tiung nitu. Nang penting sapui, sapui. Tiung mamakan nang bakas gugur tadi. Sehari, 2 hari, 3 hari makan, tumbuh bulunya, kawa tarabang Tiung. Mbah tarabang ja Tiung, biar aja ami daur dulu. Nang penting aku balas dandam. Pas harinya Cina handak manyambah Tuhannya sumbahyang di Tampekong. Minta. Tiung badahulu sungsung di balakang Tampekong basambunyi. Lalu ujar Tiung sasudah Cina bakarubut barataan, "Sudara-sudara, ibu-ibu." Nah, ujar Cina, Tuhan bisa bapander. Nang sudah kada bisa bapander. Mau selamat, mau hidup, mau mati. Ujar Cina, "Mau hidup, Tuhan." Kalau mau hidup, ikat rambut badua-badua. Nya Cina tu bakuncir, lalu diikat rambut baduanya. Bahahanggusan, jar Tiung. Bahahanggusan tabarubut. Sapui uyah, ujar Tiung. Tuhan manyuruh sapui uyah. Rahatan kapadihan, hanyar Tiung banu bakaluar. Mbahnya Tiung bakaluar, hanya Tionghoa. Artinya Tiung jua. Itu nang jadi Tionghoa, tak kalau Tiung jua. Wassalam. Jadi produk-produk itu tadi kembali, baik pakaian, baik makanan, minuman, kita jangan sampai nang haram modalnya atawa campuran nang haram di dalamnya, supaya kita jangan masuk naraka dan supaya jangan tamasuk urang nang bandel. Ini insya Allah lamun Tuhan mentakdirakan, izin dari guru sudah ada. Setelah selesai dosa-dosa di seluruh anggota ini kita tuntung membacanya, kemudian akan disambung kitab lain mengenai hasil dari dosa itu, akibat dari dosa. Akibat dari dosa, nah, dosanya udah diketahui. Dosa di hati ini, dosa di mata ini, di tangan ini, sudah selesai semuanya. Baru apa akibat dosa lamun dikerjakan kada bertobat? Nah, ini akibatnya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, itu akibatnya kena. Sudah tahu akibatnya, kita kada wani. Dimapa cara batobatnya? Hanyar kena kaifiatit taubat, ada kena cara batobat nang kaini. Batuntung nang itu, matian lagi kita. Nang kaya apa lagi rahmat Tuhan di majelis kita ini bagi urang nang mangarti. Demikian jua kalau kita menyewa. Janganlah memakai sewaan lebih daripada apa nang sudah disepakati. Atau menambahi ia daripada masa nang diizinkan baginya di dalam masa itu. Urang mainjami, napa kah, sepeda kah? Ayo aku injami ikam sabulan, alias 30 hari 30 malam. Jangan labih kah. Banyak pas sebulan unjuk bulikakan. Atawa di dalam masa nang masih di dalam pinjaman nang bulih tadi, misalnya diinjami sabulan, di dalam sabulan itu diinjamakan ka urang lain, maka itu dosa seluruh badan jua. Jadi kalau urang mainjami nang abah, kada bulih abah manyuruh anaknya mamakai. Pakai aja nitu nak ai, abah sudah diinjami urang jua sabulan. Kada bulih anaknya nitu mamakai, kada bulih. Sebab urang mainjami abahnya. Kita buliki pulang lah. Kandaraan nang khusus cagar gawian, kada bulih digawi di luar gawian itu. Ya, motor dinas tah. Motor dinas jangan dipakai nang di luar dinas. Wa tahjirul mubah, dan dosa seluruh badan lagi mangandang sasawatu yang dimiliki oleh urang banyak. Ini sasawatu milik urang banyak, lalu kita kandang, baarti manegah urang lain umpat maambil di situ. Contoh nang nyaman aja nah. Batang banyu ampun urang banyak. Lalu kita kandang, kita kandang nitu nah, batang banyu nitu, supaya urang lain jangan mancari iwak di bujur kandang kita situ. Itu misalnya aja tah. Dosanya seluruh badan. Nang bujurnya jangan dikandang-kandang, basamaan aja. Lamun di sini mangandang, nang sini mangandang, nang subarang rumah mangandang, kada kawa lagi kelotok lalu. Apalagi misalnya aparat pemerintah melihat urang bahasil sudah mencari iwak, lalu maumpatakan modal di situ pulang. Nah, umpat menulungi nang haram dosa seluruh badan pulang, berarti bungul jua ngarannya. Sudah dinyatakan urang banyak ampunnya basamaan, kanapa jadi dikandang? Dosa seluruh badan. Atawa kayu di hutan. Kayu di hutan itu siapa aja handak. Nang halus-halus tu ada kalu kayu hutan nang halus-halus tu. Sakali dikandangnya, nah, ini milik si anu, kada bulih nang lain. Imbahnya nang lain manabang di situ, ditabangnya jua panggulunya. Ha, jadi karusakan-karusakan nang di dunia ini disababakan bungul, kada tahu di aturan Allah. Tuhan sudah maandaki batas aturan. Lantaran masyarakatnya atawa aparaturnya kada tahu di batas Tuhan, lalu rusak samunyaannya. Lalu Tuhan manurunakan siksaan, Lalu nang barataan marasaakan kasakitannya. Jadi istilah urang bahari tah jar kada balampu. Iya, ke motor kada balampu tarujuk, ya kalo? Ya kalo? Bujur kah? Nah, ada kisah pian, maaf aja lah nih urang Kalua jua. Handak menonton bioskop. Badua aja nah. Lalu kita lah jar di dalam bioskop jangan batate. Mun batate tapander kena kita katahuan urang, lagu kita kena lain pada urang banyak, supan. Hiih ha. Nang sikung masuk, sikung masuk. Nya kadap. Mbah itu lalu nang sikung maambil rokok, maisap, korek apinya tatinggal. Lalu minta lawan nang di higa, minta api, ya. Sakali lalu ini anu kan malikitakan tu nah, mbahnya malikitakan banyala kada? Mbahnya banyala tarang kada? Tarang. Lalu baucap nang barokok ini, "Jih, kau leh tuh," jar. Sakalinya kawalnya. Ham, tatawanya, "Jih, kau leh tuh," jar. Gara-gara asalnya bakadap. Limbahnya sudah baalim, alim ada cahaya ilmu, hanyar tahu, "Jih, kau leh tuh," jar. Jadi, siapa kah, siapa kah, pejabat nang mana kah, nang tinggi kah, randah kah, apabilanya kada alim, bungul ngarannya. Pada bajanji sudah kada handak batate. Sampai nang rokok di muntung udah ada-ada aja lah. Apinya kada bisi. Mbah dilikit apinya, pinandu kawal sorang jua nang tatate. "Jih, kau leh tuh," jar. Jadi hati-hati lawan nang kadua, nang pertama tadi, akibat pergaulan. Kalunya bagaul lawan urang zalim, pasti kita umpat jua gawian zalim. Daripada gaul macam-macam, baik manyarongon di rumah, habis ya, ranai. Alladzi yastawin nas fihi fi jawazi akhdhihim ma yasha'un minhu, yaitu sesuatu yang samaan manusia di dalam sesuatu itu pada boleh maambil apa sakahandak, lantaran ada nang maandaki batas, urang lain kada kawa lagi, lamunnya urang lain maambil, lalu bakalahian. Wa dzalika bi an yamna'an nas minhu. Keterangannya, manusia nang lain dicegahnya kada boleh maambil. Baarti inya mangakui gin inya, iya tah. Nah, itu kada boleh, dosa seluruh badan. Aw yaj'ala alaihi alamatan lil hima, atawa inya maandaki patuk nang bahwasanya ini milik inya, padahal sabarataan basasamaan aja. Rumput mintu jua gasan umpan sapi, basamaan. Kal mar'a, seperti tempat cagar memberi makan binatang, ya kalo rumput. Wal ihtitab, mencari kayu, minal mawat, daripada tanah yang tidak ada dimiliki oleh seseorang. Wal milhi min ma'dinihi, dan seperti lagi uyah daripada tempat maambilnya, uyah laut nang kada dibikin-bikin oleh manusia. Wan naqdain, dan lagi amas perak, ini pendulangan. Di sini ada pendulangan amas, di sini perak. Basamaan seluruh nusia, kadada nang ampunnya tanahnya itu. Kada boleh kita itu maandaki batas. Ini gitu ndak, ini gitu ndak, kada boleh. Samaan aja. Wa ghairihima, dan lain daripada keduanya amas dan perak seperti besi dan seperti lagi apa ngarannya, kibrit, malirang, wa zibtin, gala-gala, wa ghairi dzalik, lainnya. Jadi peraturan Allah Ta'ala, apabila sesuatu itu adalah umum, kada boleh orang memilikinya. Nah, itu. Kalau sudah diatur umum, basamaan. Wal ma'i li syurbi minal mustakhlaf. Mustakhlif itu. Dan seperti banyu untuk diminum daripada urang nang mancibuk-cibuk. Jadi ini kisahnya banyu sumur umum. Kada boleh urang nitu handak inya aja. Ini sudah keturunan unda jar, dari datu unda. Ah, itu sumur umum, kenapa jadi pantar inya ampunnya? Dosa seluruh badan. Atawa sumbar nang di gunung, lalu inya nang mangaku inya sarongonan, kada boleh jua. Rasulullah SAW bersabda, "An-nas syurakau fi salasatin, al-ma'i wal kala wan nari." Manusia bersamaan semuanya di dalam tiga perkara. Pertama banyu, nang kedua rumput, nang ketiga api. Wasti'maluhul luqatata qabla ta'rif bi syurutihi. Dan dosa seluruh badan lagi memakai seseorang akan benda yang didapatnya daripada urang nang kahilangan, sebelum inya meumumkan secukup syarat pengumuman, seperti satahun dan di tempat nang urang lain bakumpul banyak. Ini ada misalnya jam tangan urang ketinggalan, lalu kita nang mendapatnya, kada boleh dipakai jam tangan itu. Diumumakan satahunan maumumakan, dan maumumakannya di masjid atau di langgar nang urang banyak tahu. Lamun sudah setahun maumumakan di tempat nang banyak urang, kadada jua nang maambilnya, nah, itu baru boleh kita mamakainya. Kalau ya misalnya jam tangan urang misalnya tertinggal, lalu ya diumumakan, barang siapa ada ketinggalan jam tangan mereknya Rolex, maka ambillah di tangan saya. Kada boleh. Wal julusu ma'a musyahadatil mungkar, dan duduk serta menonton akan nang dimurkai Allah. Duduk sambil menonton, nang ditonton ini nang disariki Tuhan, maka duduknya nitu dosa seluruh badan. Contohnya, kal mughanniyati, seperti bini-bini nang menjadi biduan, penyanyi. Bini-bini menyanyi, sorong duduk menonton, maka dosa nang menonton ini seluruh badan. Mun kadada nang menontonnya, ampihannya benyanyi. Han, jelaslah sudah tak? Jadi nang benyanyinya sudah jelas, kada boleh. Nang menonton haram, dosa sebukuan awak. Nah, alat-alat musiknya haram. Nah, itu jelas sudah. Jadi insya Allah apabila kita mau menurut batas hukum Allah, Allah Ta'ala ridho lawan kita. Apabila Tuhan ridho lawan kita, dunia lawan akhirat diserahakan Tuhan lawan kita. Jadi kada bingung kalu urang tah tuan guru malaksanakan perintah Allah ikhlas, maninggalakan larangan Allah ikhlas, dunia ada datangan kaya sidin, akhiratnya mintu jua, ibadahnya banyak, duitnya banyak. Lamun ada pang urang nang sabaliknya, ibadat tatinggal, duit habis. Napa lamun gawian jua nang disariki Tuhan? Ini misalnya aja, duduk menonton urang banyanyi, nang banyanyinya bini-bini. Kisah manyanyinya aja, balum lagi nang sakakalian setreng basnya, hitarnya, piolnya, sulingnya, balum lagi nitu. Idza lam yu'adzar, apabila ia tidak dihukumkan uzur. Lamun dihukumkan uzur macam apa? Kita kada tahu acara urang. Urang baundangan datang ai sakalinya, acara urang banyanyi sakalinya, bini-bini tukang nyanyinya. Nah, itu uzur ngarannya kita.